ayi nsaname koma inuyo amunanga muti mutaona muti mutakhala phee sogolo la Malawi likupita kuti munthu amene angazatithandize ndi ndani kodi zonse zikuchitikazi tinene kuti ku Malawi kujako amene sopano ifeyo tingakhale unena kuti kumene kusopano tikudalira ndi kuti kapena MCP inuyo mkuiona bwanji kapena si imene yapanga chiwembu chimene chimwina anthu akungofalisa chabe amunanga inuyo mukuonapo bwanji mbali yanu nditi MCP kapena bwanji akazanga ine ndine sing'anga wonkulu anthu amandidziwa chemwali MCP nkazongolepa sichipani ino ana ma 2000 ndame muti MCP tioneza nyuwani ine MCP ndaphunzira stand 1 mpaka na form 2 ndili ndi MCP MCC chipani uvoto tilibe asilikali ndi mbuzi zokazoka kumalawi kwathu kuja free kuyambira mchimidzi khalamba ndani aliyesa akulira achitimana alibe vuto ndi munthu wina aliyese pachikangawa munthu sangafere pachikangawa apapa Malawi wosunga mmanjamu kunama masitayilo amene akuchitawa achakweratu amwalira athu ndipo ine ndingopempha ndundu wamalata ndipatsa okay achakwera mamadzuka maliro chifukwa chani we are tired with him ine ndiyo nawo ku Malawi koma ndimakhala ku Mozambique kundisaka ndipezere kuno ku Mozambique koma nchitiwo kutinyasa kwambiri afune asafune 225 MCP sikhala mmono chikundimvetsa isencho kuti asilikali makolo awo ali kumudzi makolo awo akulephera kugula fetereza makolo akufa ndi njala koma kunyengeredwa ndi thuta mbala ya mmanja ati kapanganiza kuti mwakuti chilima mmalawi chakwera mmalawi nokhanokho pangana chipongwe maiko nkumakuyerekerani pali nzeru koma akuti ndizoona kuti even osatira MCP ndokhumudwa kuyambira chigawo cha pakati pena paliponse aliyese zankudza kuti MCP ndi amagazi anthu aja ndi agalu fisi kuchoka Malawi kupita ku Mozambique sakasintha kukhala ng'ombeyi ndi fisi basi koma akuti kuchoka Friday kufika Monday kunzuzu kunali vula yambiri ni nkhungu mwina nkuthekadi kuti ndege inagwa chifukwa cha nkhungu amunanga inu sizingatheke mkazi wanga umvetsera chifukwa chona kuti ndege yomwe idatenga ukasiya maliro yomweyo ikudzatenga kulezera atatopa mwana moti alandire yakulecha kwera apite akuti ayipita poti ndi nzako lili bodza lokaloka akudziona kuti zatulufuna ndikapangiza kuti anthu aja mundege anatsika amoyo atatsika amoyo aita chomaliza kodi munthu ndege ndimene nkankapa miyendo kuita chokhapa ndi nkwango anthu miyendo ngati nkhuni kumawaza ngati nkhuni ine ndikufuna andipatse okay achakwera wali pa ndikuwaona mmanja mwangawo musupa yanga yayikulu achakwera jamwalira zijama ndomphira anthu pa ndege amatika yazimachani pa chizungu zija zinali zili kuti amunanga zinali momwemo komanso chimene chimapanga likoda chinonse mu ndege akazanga akuti apeza kulibe chidanka kuti akukayimbira anthu aku Israeli malo muyimbira anthu aku South Africa apange athandize anthu aku Mozambique maneba akayimbira anthu akutali this is nonsense sono nanga oziwa za nyengo weather yochoka Friday mpaka Monday kuzuzu kuja sana ione amaidziwa adaiona ndipo adazuti nyengo iyi ndege iyi enda ikafika ikabwera koma ina munanga ndukhala ngati ndi adani akufuna kuti chakwera uja azioneka ngati woipa ndi adani ena mwina si chakwera ino atakhala chakwera adi akazanga atawopanga zimene zifwa chani ngakhale mchala cha mulungu chomwe chikuti nchakwera ngakhale nkalambo tisidziwa ndale ine achilima sabale wanga koma achilima ndi anali mpulumutsi wa dziko la Malawi lero lino tilibe mpulumutsi ana kuti ndi amasiye lero lino chabuno tukulira maliro anthu ena akuwamangira chani achina bonekere ndo amalapa chani akuwamangiranji ati akasachule zaifa ya maliro pamene munthu akamwalira anthu tukudandaula tisanchule atimange MCP tinene kuti mwana uja amaopsa kwambiri mwana jehi amazunguza amapasa headache chili mwana uja adapita ku skulu ili ndi chilima ndi chakwera ali kutalitali panali chilima apita abingwa na mwana tisiaja pakubwera pala atupere pali ndani usaje ndiana asukulu zabwino koma achakwera alakwa chifukwa chakwera ndiboma sana kalemo zimene zawakwana mizazi mawadzapezula alipanja so ino azathu a 1970 chakuti ife nanga sewo badwa ma 2098 86 kodi ndizoona kuti MCP kuyambira kale ni yankhaza ya magazi MCP ndi ya magazi akazanga ine thaya MCP
kukukaniza kupita ku chipani, ine ndikakhala ku ndende moyo wanga wonse opanda judgment ndikumakhala. MCP ndiyo wopya. Ndimakumbukira ndili form 2 amuluza atatenga boma adatseka ndende zitatu kusanje kuzomba kaya ndikuti anthu osakuti apite kwawo apite alibe opanda mlandu. Ndimakumbukira mkulu noche atatuluka mu ndende kumfunsa kuti kwanu nkuti akuti kwathu sindikudziwayo. Anthu adalowa kalekale dzuwa saliwona panja satuluka. Matipati anabwera ndi Muluzi. MCP Chihana atabwera Chihana Matipati kulitsegula malayi maso mpamene Muluzi adadzatenga mpando. Koma anthu aja amavana Chihana achita Muluzi ndi anthu oti amavana adadzose ni famala tenti tukuledziwa. Lero galu uyu wachokera kuti andi kubwera kwa Muluzi kunapezeka kuti mtauni mose munamangidwa pamene awa agwira apolisi wose agwira apo asilikali wose panopa even ma radio kuti atukuluke ngati mene nthawi yapita analili munthu amalankhula za kukosi kwake ku Zodiac akukanika ulankhula maaudio. Ife ya Chilima si kulongo akazanga ku Malawi miliyoni anthu aidziwa ndi Muluzi. Kuti kani munthu amakhala miliyoni apanga business akhala miliyoni. Kadi munthu amakhala minibus. Kadi munthu amakhala nzake zachokera mmanja mwa Muluzi. Muluzi simbale wanga sindindziwa. Achilima sabale anga. Achina bingwa sabale anga. Koma tenti ya mikire ubwino wa munthu sanga kale 100%. Koma ku Malawi sidambera kula thumba 150,000 la fetereza. Chimanga panopa thumba lafika 35,000 pasungwi. Ndiye pano ndi Juni. Oktoba la mugula ndrama zingati. Nkumati tukuyendetsa dziko limene kuyendetsa chilambu yawo. Pali nzeru. Ndi amunanga nipangire na ID tu ndi passport nane nkakhale nanu Mozambique Malawi waipa uyu. Musadandaule akazanga tipanga zonse zotheka. Ine ndi koma ndionetseze kuti kodi anthu andipatsa udindo oti bwanji. Chifukwa nakandivona achakwera amwalire. Ine 2 days alibe.